Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду дикачу хӀусамненах лаьцна: «الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة». Дуьне иза ирс эцар ду, амма уггар дика ирс эцар цуьнах иза дика хӀусамнана ю аьлла. Дика хӀусамнана боху цигахь уггар хьалха АллахӀна муьтӀахь боху маьӀнехь ду, аьлча ламаз до цо, марха а кхобу цо. ТӀаккха кхидӀа шен цӀийнан дена муьтӀахь ю иза, цо де аьлларг да а деш, ма де аьлларг дуьтуш а йолуш. Хуьлу дика хӀусамнана шен доьзална а, шен хӀусамна а, иштта къаьсттина шен цӀийнан дена а са чу диллина. Иза маре еана ца хуьлу шен дахар дӀанисдархьама, и маре еана хуьлу Далла муьтӀахь хилархьама, шен дегӀ лардеш, доьзал а кхуллуш, Дала бохург деш, цӀийнан дена муьтӀахь а хуьлуш. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа: «تنكح المرأة لأربع». Зуда ялайо наха диъчу хӀуманна. «لمالها», ехаш ю аьлла а, «وحسبها وجمالها ودينها». Иштта и хаза ю аьлла а, масала, я цуьнан дин ду аьлла а. «فاظفر بذات الدين تربت يداك». تربت يداك. Амма ахьа харжа ахьа зуда динехь ю алий, аьлча нийса кхетам бу алий. Цо хӀун гойту, нийса кхетам берг харжа зуда. Ламаз деш ю алий, марха кхобуш ю алий, беркат хир ду хьуна цу зудчух тӀаккха. Аьлча я ехаш ю алий, я цхьа бевзаш болчу, даржехь болчу нехан ю алий ма ялайойла ахь зуда, ахь ялайойла зуда Делах кхоьруш ю аьлла. Цигара хьадуьйцуш цхьа чӀогӀа хаза дийцар ду, цхьана жима къонахчо зуда ялийна хилла, и жима къонах чӀогӀа ша инзаре къен хилла. Эцу зуда ялийча цу йоӀа шен лергахь йолу чӀагарш а елла, и кӀант а, шен цӀийнан да, и жима къонах базар вахийтина хилла етт эца. ХӀорш дӀа а йохкий, етт оьцур аьлла. И дӀа а вахана, уьш дӀа а йоьхкина, етт эцна схьавогӀуш хилла иза. Цу схьавогӀучу хенахь цхьаъ дуьхьал ваьлла цунна, хьайн Делан дуьхьа хӀара шен газа хьайн аттаца хуьйцийла аьлла. ТӀаккха Делан дуьхьа аьлча, и чӀагӀо цуьнан йохо Делан дуьхьа хӀума ца дан кхера а велла, цо шен етт зудчо эца аьлла болу газанца хийцина цо. И газа а эцна схьавоьдучу хенахь, схьавогӀучу хенахь, цунна дуьхьал кхиниг ваьлла, хьайн Делан дуьхьа хӀара шен шаьлтаца и газа хийцахьара ахьа, шен нанна газан шура езара аьлла. Даиман хӀора дийнахь Ӏуьйрин-суьйрин аьлла. ТӀаккха Делан дуьхьа цо аьлла дера, юханехь нана а цо хьахийна дера, и цунна ца яла, ца хийца вахьа а ца ваьхьна, цуьнан шаьлтанца иза газа хийцина шаьлта эцна схьавогӀуш. Хьайн Делан дуьхьа эцу шаьлтанца шен куй хийцахьара аьлла, иштта кхиниг тӀекхетта цунна. ТӀаккха Делан дуьхьа аьлча юха а цо и шаьлтаца куй хийцина, и куй тӀе а тиллина схьавогӀуша, шен хи мала охьатаьӀначехьа догӀуш долу хинна, и куй охьа а боьжна, коьртара и куй дӀабаьхьира боху цуьнан. Юха шен гӀайгӀане делахь а, хӀунда аьлча эхь хетар ма дай стагана, и зуда елахь цуьнах кхеравелла вац иза, шеко а йоцуша, вуьшта эхь хетар дан ма дайта, стагехь хуьлу иза, зудчуьнгахь хуьлу иза. Иштта ванах ша хӀинца хӀун эр дара аьлла цхьа эхь хетта, юьхьӀаьржа хӀоьттина, иштта хиъ Ӏаш хилла и жима къонах. Церан юьртара вехаш цхьа стаг хилла эла. Цо аьлла, хьо ма чӀогӀа гӀайгӀане ву аьлла, шен эца хьадалшций, шен кечйина йолу говрашций вогӀуш хилла иза. Цо делахь аьлла, иштта и дийцина-кх ма дара цуьнга. Ткъа вукхо аьлла цуьнга: «ХӀинца-м ма цӀахь ма дов дийр ду хьуна, ма дов дер ду шу цӀахь», аьлла. Иза-м бакъ дацара, иза-м хир дацара, делахь а цхьа шена аьлла долу хӀума и ша кхочуш ца дан делла аьлла хеташ, муха дӀадерзор дара те аьлла цхьа юьхьӀаьржа хӀоьттина, иштта хӀума ду шен аьлла. Вукхо аьлла: «Валлахи, нагахь санна, хьан зудчо и ша долу хӀума ахь дийцинчул тӀаьхьа реза а йоцуш, муххале а реза а хилла, ела а елла, хӀумма ца хилча санна, цо хьо тӀелацахь, оьгӀаз а ца йоьдуш, ша шен ах бахам лур ма бу хьуна», аьлла. ТӀаккха иза цигахь цӀа веана иза. ЦӀа виъча, зудчо аьлла, эцу йоӀа: «Етта ийцирий ахь?» «Ийцира ша», аьлла цо. «ХӀинца тӀаккха эсий хир ду вайн, шура, кӀалд хир ю, даьтта а хир ду», аьлла, ша и етта хийцина газанца, аьлла цо. Иштта дийцина цо Делан дуьхьал дуьхьал велира аьлла. «ХӀумма а дац», аьлла цо йоӀо. «Газа мегар ю, газа ло, газа ло, шура ло, цуьнах йоккху нехча, даьтта а доккху, тӀаккха тӀаргӀа а хуьлу, буьхьиг а бо», аьлла цо. Ша иза хийцира шаьлтаца аьлла. «ХӀумма а дац», аьлла, борша стаг товш ву, хан тӀехь шаьлта долуш. Нис хийцина, аьлла цо. Ша и шаьлта куйца хийцира, аьлла цо, иштта нисделла аьлла. «ХӀумма а дац», аьлла, борша стаг товш вац, корта тиллина хӀума а йоцуш, корта тӀехь хӀума а йоцуш стаг товш вац, беркъа товш вац, нис хийцина аьлла. «Мичахь бу куй, гайтахьа шена», аьлла цо. И куй хи мала охьатаьӀначу хенахь чу буьйжира аьлла. ТӀаккха цу зудчо аьлла: «Валлахи, ма хӀума дацара, хьо дийна могуш-маьрша цӀа виъчхьана, кхидӀа дерг хӀумма а доцу-м ду, ризкъ Аллахьехь ду, цо шена луъучу хенахь лало, цо шена луъучу хенахь оьцу. لله ما أعطى وله ما أخذ», аьлла цо. Аллахь Дела дан ма ду, цо делларг а ду цуьнан иштта, цуьнан хьаэцнарг а. إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай шадерриге а Аллахьан ду, вай шадерриге а Аллахье доьрзур ду. Цу кепара цо Аллахьан хастам беш, хьо маьрша цӀа виъна хилчхьана, вуьйш шадерриге дуьненан хӀумаш ду, етта, газа, шалта, куй, хӀумма доцурш ду, уьш дохуш, доьдуш ду аьлла, ела а елла, алхьамдулиллахь, хьо маьрша цӀа варна аьлла. Меттахь иза шадерриге хиъна хезна волу, цу стага, цу церан юьртара гӀалара волу, цо шен дош кхочушдеш, тешалш болуш аьлла а хилла цо иза, цо цунна шен ах бахам дӀабелира боху. Цигахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ийман диллина йолуш, яппарш а ца кхуьйсуш, реза а йолуш йолу, Аллахь Дала шена ийманехь хаза цӀийнда валарна, цуьнан доло деш, цуьнан сий-пусар деш, аккха со чохь гӀуллакхаш ца дичи ца йолуш ю, бере ца хьаьжчи йолуш ю бохуша, иштта а доцуш, цӀийндех къа а хеташ, цӀийнда лара а лоруш, берашна хьалакхуьуш долу цӀийндех дош хоьтуьйтуш, цӀийнден сий-пусар деш, шен дегӀ, шен сий, даьхни цу цӀийнден цӀа, уьйтӀе, кӀетӀе ларъеш, и цӀера ваьлчи сий лардеш, нахе шена хӀума ца олуьйтуш, иштта хилуш йолу зуда даиман беркате хуьлу, даиман ийман хуьлу цигахь, Аллахь реза хуьлу цунна, иштта Аллахьа и бахьана долуша ялсамани ло цунна. Цундела хаийла, хӀора хӀусамнанна, нагахь санна и реза мел ю, доӀа деш мел ю, шен цӀийндена и нисвалахь, цу тӀехь цунна гӀо деш, и галваьллехьа, цу тӀехь и нисвеш, цунна доӀа деш йолу зуда, иза беркат хилара бахьана ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа аьлла ду: «Аллахь реза хуьлийла, Аллахь Дала гечдойла цу шинна», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг, зудий ду цигахь дуьйцуш дерг. Нагахь санна стаг вижинчуьра хьал ца гӀаьттича тахӀаджудна, зудчо юьхь тӀе хи а тухий, хьалагӀатта алара цуьнга тахӀаджуд ламаз дан. Юха эцу стага зуда хьал ца гӀаьттича тахӀаджудна, юьхь тӀе хи а тухий, хьалагӀатта тахӀаджудна алара цо. Цу кепара цу стага а, цу зудчо а вовшийн ийманехь нисдеш, чӀагӀ а деш, лар а деш, тахӀаджуд ламаз тӀехь а вовшийн дайта а дойтуш, цхьаъ вижина хилча, я цхьаъ йижина хилча, вовшийн хьала а гӀаттош, тахӀаджуд ламаз тӀехь а деш, шаьшшинна ийман лардира цу стага а, цу зудчо а, цундела Аллахь Дала къинхетам бойла царах аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту аьлча, стаг а, зуда а, иза вовшийн лоруш хила дезаш ду и шиъ. Вовшийн сий деш, вовшийн кхеташ долуш, вовшийн доӀа деш: «Я Аллахь, нисве ахь, я Аллахь, нисъе ахь, я Аллахь, барт хилийта ахь», бохуш, тасбихь доккхуш. Иштта уьш мел бу, церан беркат хир ду. Вовшех нийса кхета а деза, вовшийн тӀе а ца чекхаш, вовшийн лоруш, вовшийн нийса кхеташ, вовшийн нийса кхеташ, вовшийн нийса кхеташ, вовшийн хьехар деш. والله أعلم. Аллахь Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.